Бу сылга Саха сирин үрдүнэн 204 арыгы атыылыыр лааппылар үлэлэрин тохтоттулар. 12 оройуоҥҥа арыгыны эргинии сүрбэ бырыһыан аҕыйаата диэн аһыы утах лицензиятын хонтуруоллуур салалта салайааччыта Матвей Лыткин иһитиннэрэр. Маны сэргэ Дьокуускай куоракка 19 элбэх киһи мустан аһыыр пууннарыгар арыгыны атыылаабат буоллулар уонна 105 маҕаһыыҥҥа аһыы утах атыыта тохтоото. Бүгүҥҥү күҥҥэ арыгы кууһунан атыытын хонтуруоллуур уорган Уһук Илин региоҥҥа баар, онтон биирдиилээн атыы лицензиятын Саха сиригэр биэрэллэр. Инникитин кууһунан атыыны республика иһигэр быһаарар туһугар үлэ барыахтааҕын депутаттар тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Ону таһынан эһилгиттэн ыла контрафактнай арыгыны эргинэр дьоҥҥо улахан ыстыраап, холуобунай дьыалаҕа тардыллар буолуохтара. Быйыл ис дьыала органын үлэһиттэрэ уопсай 4 тыһыынча литрэ арыгыны туттулар. Республика иһигэр арыгыны утары сокуон олоххо киириэҕиттэн уонча нэһилиэккэ сокуонунан арыгы атыыта бобулунна. Бу хокуоҥҥа уларытыыны киллэриэхэйин диэн эбик киллэрбитэ. Ону биир түмэн ылынан турар. Онно хүрүн мамина буоллаҕына бу элбэх этээстээх онно мендеменнээх дьиэлэрбитигэр биһиги арыгы атылыы маҕаһыыннарбытын суох оҥоруохтаахпыт. Кинилэр туспа турар дьиэлэргэ эрэ тэрилтэлэргэ арыгы атыланара көҥүллэнэр диэн ити көҥүллэммитэ. Аны туран буоллаҕына бу общественное питание пууннара диэн бааллар. Ол общественное питание пууннарыгар эмиэ арыгы атылааһын боппуруоһун хааччахтааһын диэн. Онтон уларыйыы киллэрэ иликтэр.